ปั้นเดช ก็มันได้สองสามนิ้วหนึ่งบ่เท่า มันมีเกียม มันก็มีความเพียรพอมี คน บ่ต้องระวังคนใจร้อน ตัวเจ้าของนี่ มันอยู่คนละเวทกันนะ นี่มันอยู่นำกับ เป็นผู้เล่นหรือว่าผมใจร้อน มันเลย เอาเป็นข้าง เป็นไง หลวงปู่ ถวายอาจารย์ เว้าหยังผู้เดียวปู่ ฮะ คิดอยู่ตั้งดนอยู่ เสียดายเขามีความรู้หลายๆเนาะ ปัดเขาตะบุกก็ได้ อันนี้ถวายอาจารย์ต้องไหลอย่าง ผมเอาใหม่มากก็วัดเล่า อยู่ผมดูงานเล่า งานเล่าใหม่ ผมก็ถวายเล่า นี่ข้าวอาจเป็นหนักเลย เกี่ยว นี่ใจฮ้อนๆ ใจฮ้อนๆ คือคุณนี่เฮ็ดเป็นหนาแล้ว วิทย์นรงค์ให้ผมเอาผ้าเหลืองห่อไม้พยุงมาแต่วัดโคก ไอ้ ไม้ มาแต่วัดสร้างหมอกนะ คือว่าไม้ขี้เหล็กมัน ผมเอาผ้าเหลืองห่อใส่รถมาอย่างดี สร้างหมอกพนมดงรักของกู เออครับ อันนั้นเป็นชาววัด วัดนั้นมันไม่ยุ่งหลายครับเลยครับ วงรถตะพวดเนาะ ไปเล่ามรณภาพเนาะ รถตะพวด เราเฮ็ดปราสาทบ่ยังไงเด้อ ไม่ยุ่ง งัวเป็นพันโตอยู่เนาะ วัดกลางหนอง ไม่ตลอดนั้นที่เลยเพิ่นให้มา โอ้ ที่ว่ามาห่อขึ้น ที่ว่ามันจะหยอก มันตา หาของคืนได้เลย ของมันเบิดอยู่แล้ว ว่ามันแจกโตคืน มันฟ้าที่โตเลยว่า มันของคืนได้เลยนี่เลยว่า ตายเลยว่า ทุกแจกคืน ของทุกที ครับ ถ้ามันอายุแต่เดี๋ยวเราตายแล้ว อันสังฆาไว้ใจเทียนนะ นี่คือพับให้ใหม่ เขาจะตกใจ อันนั้นตกลง ปุ๊บ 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 สังฆาว่า ไปบวชมา หาของมันคืนได้ ของมันเบิดอยู่แล้ว ออกบุตรีนะ โอ้ย ลอย ตาย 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 บอกก็บ่ได้ บอกบ่ได้เลย คือยังลงแต่เนี่ย ยังปิดทุกอย่างกระบวนนั้น ใส่อะไรก็ใส่ครับ ครับเลย บอกหลายก็บ่ได้ ของคืนได้ ของเบิดอยู่แล้ว ของสิว่า โอ้โห ปิดคืนเนาะ ให้ปิดทุกให้เลยครับ เรียกว่านั้นเนาะ จักอธิษฐานว่าจั่งใด๋วะ เขาอธิษฐานเอง อธิษฐานเอง เขาบ่นั่นนะ เขาพากัน อันนี้ เพราะมันเบิดนี่ อ๋อ คือโต ได้ เขาไปใส่จะอยู่บ่ได้ ยางวออยู่ อันเขา ไปใส่ เขาตาย ครับผม เออ จะอยู่หม่องใด ตรงบ้านหลังเดียวนี่บ่ครับ แม่น แม่น อยู่กลางป่านี่แม่นบ่ มันเข้าทางใดบัด ครับ มันเข้าทางใดบัดนี้ อยู่ทางขวามือ มันสิมีเลยไปจักหน่อย เลยไม้ขวางไว้จักหน่อยน่ะ มันสิมีไม้ขวางไว้จักหน่อย เลยไม้ขวางไว้จักหน่อย มีทางเลี้ยวเข้า อ๋อ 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 แล้วก็ลงมาข้างล่างนี่เลย อันใดคุณ อันใด อ๋อ คุณนุเพนหยัง ว่าคุณนุไปเฮ็ดหยังวะซั่น ไปเอาหยังเนี่ย อ๋อ เออ ผู้ชายเด้อ ฮะ อะไรนะ รถใครขับ รถใครขับ รถแล่นกันขึ้น อ๋อ แสดงว่าไอ้นั่นมัน ขึ้นรถแล่นไปทางขอบทางความสูง ไปผิดแล้ว รถอะไร อาจจะเป็นรถกระบะครับ มันเป็นทางไป มันมีบ้าน มันต่างอยู่ มันดึงอะไร เลยไปด้านหน้าบ่ครับ แม่นถอยมาหลังบ่ บ่แม่นตัวแล่นลงทางผิดหรอบ่ ต้องมาพี้แม่นอาคารที่เขาเปิดไฟอยู่แม่น เลยมาทางพี้ อ๋อ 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 เลยมาทางพี้ เลยไม้ขวาง อ๋อ เลยมาทางพี้ เออ อ๋อ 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 ครับผม ทางนี้ ปลงอาบัติในธนุ อ้าว ปลงอาบัติกันหน่อยนะครับ อาบัติดูอาจารย์ต้อง เอ้ย เจ็บขา จะปลงแบบไหนก็ได้ Sādhu. Sabbatāpattiyo ārojemi, sabbatāpattiyo ārojemi, sabbatāpattiyo ārojemi, sabbāgarūḷhakāpattiyo ārojemi, sabbāgarūḷhakāpattiyo ārojemi, sabbāgarūḷhakāpattiyo ārojemi. Ahaṃ bhante sabbahulānānāvatthukāyo āpattiyo āpajjiṃ tumha mūle paṭicchesemi. Passasi āvuso tāpattiyo. Ukāsa āma bhante passāmi. Āyattiṃ āvuso saṃvareyāsi. Sādhu suṭṭhu bhante saṃvarissāmi. Dutiyampi sādhu suṭṭhu bhante saṃvarissāmi. Tatiyampi sādhu suṭṭhu bhante saṃvarissāmi. Na parevaṃ karissāmi. Na parevaṃ bhāsissāmi. Na parevaṃ cintayissāmi. Sādhu. Sabbatāpattiyo ārojemi, sabbatāpattiyo āpattiyo ārojemi, sabbatāpattiyo ārojemi, sabbāgarūḷhakāpattiyo āpattiyo ārojemi, sabbāgarūḷhakāpattiyo ārojemi, sabbāgarūḷhakāpattiyo ārojemi, sabbāgarūḷhakāpattiyo ārojemi. Ahaṃ āvuso sabbahulānānāvatthukāyo āpattiyo āpajjiṃ tumha mūle paṭiddesemi. Ukāsa passa bhante tāpattiyo. Āma āvuso passāmi. Āyattiṃ bhante saṃvareyātha. Sādhu suṭṭhu āvuso saṃvarissāmi. Dutiyampi sādhu suṭṭhu āvuso saṃvarissāmi. Tatiyampi sādhu suṭṭhu āvuso saṃvarissāmi. Na punevaṃ karissāmi. Na punevaṃ bhāsissāmi. Na punevaṃ cintayissāmi. ทำวัตรกันครับ โอ้ย Tāpattiyo. Āyattiṃ. Āyattiṃ āvuso saṃvareyāsi. กินข้าวยัง หนุ่ม โตกินข้าวมายังหนุ่ม โตกินข้าวมายัง มันมีมาม่าอยู่นะ โตกินต้มมาม่าก็ได้ตัว เอาหยัง คือจังหาผู้เดียวปง คือบ่ปงด้วยกัน โอ้ ตัวนี้มัน แสดงว่าหนามอันนี้มันหักคาผม ครับ ปลายมันหักคา หนามบักขี้เศร้านะ โอ้ นึกว่าจะลืมหยัง จนหมอปลงอาบัติแล้วจังคิดได้ตัวนี้ เอ้ย ลืมแว่น เอาแว่นกัน เอาเบียร์บ่ ลืมแว่น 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 แล้วเอารถลงไปจอดพุ่นน่ะ จอดหน้ารถนี่ก็ได้ ลงไปนอนในกระท่อมนี่ก็ได้นะ แต่เดี๋ยวพาอันนี้มาเอาใน อันนี้ ในรถคันนั้นมันมีอยู่ กระท่อมกลางน้ำ ผมจอด หลบรถในเด้อปู่เด้อ เอ้ย เดี๋ยวไปพาสาระเสือไป พาหลวงตาไปพาสาระเสือ น้อมจิตน้อมใจกราบพระรัตนตรัยพร้อมกัน พร้อมแล้วกราบ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoceva buddhānussatinayaṃ karoma se. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yantaṃ kho pana bhagavantaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Arahantavarādiguṇābhiyutto suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Guṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ varadhammametaṃ. dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. Dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, Saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. เป็นตานอนบ่ เป็นตานอนก็เอาเต็นท์ไปนอนก็พูดกับคนท้องมันก็ได้ เต็นท์ในรถมันมี เต็นท์สำรอง Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭīghasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, sabbeyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā jarāpi dukkhā byādhipi dukkho maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammā sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ niccaṃ bhavitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane